Sampaikan sebaik-baik manusia, kata Nabi, adalah orang yang belajar Al-Quran atau mengajarkan Al-Quran. Khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allamahu. Bahkan dalam hadis lain Nabi katakan, surga itu sendiri rindu kepada orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Al-jannatu mustaqatun ila batin nafarin talil Quran wa habisin lisani wa mudimil ji'ani wa ta'imi bihsari Ramadan. Di sini Nabi katakan surga rindu kepada orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Buya Hamka mengatakan talil Quran, ada 6 tafsir talil Quran. Pertama, talil Quran adalah kenal dengan huruf Al-Quran. Yang kedua adalah dia bisa membaca Al-Quran. Yang ketiga, dia menelaah Al-Quran. Yang keempat, dia pahami Al-Quran. Dan yang kelima adalah dia amalkan Al-Quran. Yang keenam adalah dia sampaikan Al-Quran, maknanya didakwakan. Nabi kita Muhammad SAW katakan, kelak manusia akan mengetahui keagungan dan kehebatan daripada Al-Quran. Sehingga Nabi Muhammad SAW katakan, kelak ketika di padang mahsyar, maka Allah Subhanahu wa taala akan panggil seorang anak yang mana semasa hidup di dunia dahulu dia senantiasa membaca Al-Quran dan mengamalkan Al-Quran. Maka anak ini dipanggil, kemudian orang tua si anak ini akan dipanggil juga, dan Allah Subhanahu wa taala akan berikan penghargaan. Maka Nabi katakan, man qara'al Quran wa 'amila bima bihi ulbisa walidahu taja yaumil qiyamah. Kata Nabi, barang siapa membaca Al-Quran kemudian dia mengamalkan apa isi kandungan Al-Quran yang dia baca, maka kedua orang tuanya akan dipakaikan mahkota pada hari kiamat, yang mana mahkotanya lebih terang daripada cahaya matahari. Maka Nabi bertanya, bagaimana pendapatmu dengan anaknya yang sendiri membaca Al-Quran? Tentu akan lebih terang lagi cahayanya. Hari ini manusia tidak mengetahui agungnya Al-Quran, hebatnya Al-Quran. Tapi nanti ketika terjadi hari kiamat, Nabi katakan, Iqra'al Quran fa'innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabihi. Bacalah Al-Quran. Karena kata Nabi, siapa membaca Al-Quran ketika terjadi hari kiamat nanti, manusia dalam keadaan huru hara, langit terbelah, gunung-gunung seperti debu-debu, manusia seperti anai-anai. Kemudian langit yang tadinya hijau kemudian jadi merah, terbelah semua. Maka dikala itulah manusia yang semasa hidupnya membaca Al-Quran dan dia senantiasa mengamalkan Al-Quran, dia akan dapatkan naungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, nanti ketika di padang mahsyar, maka Allah Subhanahu wa taala panggil seorang yang anak yang hafiz Al-Quran. Kemudian anak ini dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membaca Al-Quran. Maka sang anak dia mengatakan, ya Allah, saya dulu tidak hafal Al-Quran, tetapi kenapa hari ini kau bangkitkan sama orang yang bersama dengan orang yang hafal Al-Quran? Maka Allah Subhanahu wa taala katakan, hadis riwayat dari Tabrani, Nabi sallallahu katakan, barang siapa membaca Al-Quran dan dia berusaha menghafal Al-Quran, maka kata Nabi dia akan dibangkitkan bersama orang yang hafal Al-Quran. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan ketinggian dan keagungan daripada Al-Quran itu Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan nanti di akhirat kita akan paham. Yang mana anak yang semasa hidupnya dia berusaha menghafal Al-Quran, tapi dia tidak hafal Al-Quran, tapi dia berusaha menghafal Al-Quran. Orang yang berusaha menghafal Al-Quran, maka nanti dibangkitkan bersama orang yang hafal Al-Quran. Maka kita niatkan dari sekarang, kita niat bagaimana kita memberikan masa dan waktu kita untuk Al-Quran, karena ini demi keselamatan kita. Sehingga Nabi katakan, orang yang hafal Al-Quran wasyafa'a fi asratin min ahli baitihi kulluhum qad wajabat lahunna. Maka nanti kata Nabi di akhirat, maka dia akan dapat memberikan